I hope malɛ gua̱a̱th diaal tiak thi̱n. Kä I believe tekɛ pi̱w mäc Nuäär, mäc ɛ Kuoth Dhal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ mäc Nuäär yɛ li̱w. Lakin tekɛ pi̱w ti tɔ pi̱ Nuäärä te ŋoth thi̱n. Kɛ ɣöö a wee la tekɛ daap kɛ pi̱ däpä. Ba ŋa̱cä män Nuäärä ba ŋa̱cä kɛ nɔɔdi. Tekɛ daap kɛ pi̱ kɛ däpä. Mɛ i̱ thi̱n ɛmɛ Sicily bi wee ɛ pi̱w däpä. So ŋän ŋa̱cä jɛ Nuäär thilɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Nuäär yɛ li̱w, lakin te pi̱w Nuäärä te kɛ thi̱n. Yɛn ɛ min te pi̱w däpä. Mä yi daap yɛ luäŋ a ko̱o̱k bi pi̱w däpä bi kɛ ɣɔ̱ kɔ ko̱ten ya mɛr ya wi̱cɛ ya yi̱rɛ daap. So bi ram mi ɣɔ̱nɔ bɛ kuën. Right? So kä ŋä, ba bɛ lan ɣöödi. Number one ɛ ɣöö Nuäär yɛ li̱w kɛl ɛ Nuäär ëëdan i̱ wä. Nuäärä te thi̱n ɛ te dimɛ ɛ pi̱w kɛ Nuäärä. Kɛ ɣöö mi wanɛ rɔ̱dan wä mɛr a ti Nuäär kanɛ nyieny kɛ kawayɛ yɛ kawaydä. Ɛ Nuäär ɛn ëëdan ɛ nyieny kɛ kaway mɛ yiɛɛl kaway kan kɛ wi̱th ɛ nyɛ Nuäär a thil wun ëëdan. Ɛ nyɛ Nuäär ëëdan mɛ nyieny lakin yɛ nyɛ Nuäärä te dimɛ. Kɛ ɣöö Nuäärä tanɛ thi̱n ɛ te mimɛ ɛ pi̱w kɛ Nuäärä. Kɛ pi̱w Nuäärä yɛ Nuäär. So ji̱ ram mɔ thiec rɔɔdu ji̱ Nuäär kɛ ciö rɔɔdu ji̱ Nuäär. Yɛ ji̱ Nuäär. Ɛ ji̱n pi̱w Nuäärä. Kɛ ɣöö Nuäär ya thilu thilɛ jɛ. Nuäär ya thilu. Yɛ biɛt kɛ jɛn zamanɛ kɛɛliw ta̱a̱ go̱o̱rä Nuäär imɔ a thilu ka Nuäär ya thilu. Nä puɔ̱nydä ka rɔɔdä jiɛ yɛ ŋä Nuäär ma a thilu. Yɛ ŋä Nuäär. So ta̱a̱ bitdä kɛɛliw kɛ ta̱a̱ go̱o̱rä kɛ jɛn zamanɛ ɛ Nuäär jɛn puɔ̱nydɛ tɛɛ wi̱ni. Yɛ jiɛ Nuäär yɛ li̱w. Ti nä pi̱w Nuäärä thi̱n. Mɛ latdɛ jɛ ti nä pi̱w Nuäärä thi̱n ɔ. Ɛ ɣöö nɛ. Tekɛ Nuääri te cual kä rɔ̱diɛn nä Nuääri. Lakin mä i̱ wee guiy lärkiɛn. Ɛ kuɔnä kä kua̱r ti ya kuany. Ɛ kuɔnä kua̱r ti ya kuany nä tuɔɔ ba kumɛ Jinub Sudan ba tuɔɔ mäni walɛ. Thilɛ mɛ a lär rɛy Nuäärä kɛn. So nɔ nyuuthɛ jɛ ɣöödi ɛ Nuääri a thilu. Thilɛ jɛ. Kɛ ɣöö Nuääri a thilu dee guic ɣöö bɛ la̱t nɔmɔ bi gɔaa kɛ Nuäär. Nuääri a thilu bɛ guic nɔ bɛ kiit nä diit ti tɔ diit ti gɔw ti ba Nuääri kap nhial. Yɛ bi kiit nä diit ti däk Nuääri piny. Yɛ bi kiit nä diit ti kueth Nuääri. Yɛ bi kiit nä diit ti kueth gua̱a̱th ti ala kueth kɛ rɛy Nuäärä. Nuäärä te dimɛ mi̱thɛ jɛ rɔaadɛ. Nuäärä te dimɛ jälɛ jɛ rɔaadɛ. Nuäärä te dimɛ kiitdɛ kɛ ɣöö li̱w däman kɛnɛ nyiman. Lakin Nuäärä walä. Tɔ̱tɔ̱ diaal tɔ̱tɔ̱ tɛ la̱rkɛ Nuäärä te dimɛ yɛ kɛ lär. So jɛn jiɔnɛ yɛ Nuäärä mɛ kɛ pi̱w kɛ Nuäärä. Nuäär jɛn puɔ̱nydɛ thilɛ jɛ. Kɛ ŋa̱nikiɛn ti nyoth jɛ jɛn Nuäär puɔ̱nydɛ. Nuäär ëëdan yɛ li̱w. So bä kɛ la̱r yɛ kɛl bärɔw kɛ bäkɛl ti nyuɔ̱th kɛ ɣöö jɛ Nuäär puɔ̱nydɛ ɛn te thi̱n ɛn te nimɛ kɛ pi̱w Nuäär i̱ kɛ Nuäär mëë Nuäär ëë a ca. Mi nhiam ɛ ɣöö di däär rɔɔdɛ. Ɛ Nuäärä te dimɛ däär rɔɔdɛ. Nuäärä te dimɛ lo̱kɛ rɔɔdɛ. Nuäärä te dimɛ tɛkɛ lëë. Tɛkɛ ɣöö ciɛ nyiŋu kɛ ciɛ nyiŋu lɛyɛ rɔɔdɛ ɛ Nuäärä te dimɛ. So nɔ nyuuthɛ jɛ ɣöö nɛmɛ yɛn jɛ Nuäärä a thilu kɛ pi̱w kɛ Nuäärä. Nuäärä te dimɛ latdɛ yɛ ɣöö ɛ ti̱ti̱ kɛ Lɔw, ti̱ti̱ kɛ Ji̱käny, ti̱ti̱ kɛ Lëë, kɛ ti̱ti̱ kɛ ji̱ Bentiu. Ɛ jɛn ɛ nyuɔ̱th Nuäärä te dimɛ nyuuthɛ mä yɛ nɔmɔ. Nyuuthɛ ɣöö ɛ jɛn ɛ ya wee nɛmɛ yiëë dämaar ɛ kɛ nɛmɛ yiëë nyimaar. So dee nɛy te ti kɛ däär te ti kɛ conflict te ya rɔ̱diɛn da̱a̱ te ya rɔ̱diɛn divide. Dee kɛ kulɛ dee rɔ̱diɛn kulɛ cɔl kɛ cuɔr kɛɛl lädi. Kä kɛn yikɛ nyuur kɛɛl, kä kɛn yikɛ mi̱th kɛɛl, kä kɛn tekɛ kɛ lëë na̱k kɛ rɔ̱diɛn, tekɛ kɛ til. Bi nyimuɔɔr niɛn tëë ti kä ji̱n mi̱thi kɛ kuän. Bi dämuɔɔr riɛmdɛ wuɔth piny. Kä bi wi̱i̱ ŋo̱o̱r cɔl i̱ rɔɔdu ji̱n ɛ ji̱ Nuäär. So Nuäärä te dimɛ yɛ rɔɔdɛ da̱a̱k kä clan ni, Nuäärä te dimɛ tɛkɛ lëë. Nyuuthɛ ɣöö nɛmɛ ŋu kɛnɛ ŋu. So nɔ nyuuthɛ ɣöö ɛ Nuäärä te di mɛ. I̱ Nuäär ma asilu kɛ pi̱w kɛ Nuäärä di te tekä. So ji̱ ram mɔ cɔɔl i̱ rɔɔdu ji̱ Nuäär. Ŋän Nyalɛl yɛ ben ɛ walɛ kɔ Bayböl jiödi i̱ ji̱ Nuäär ma asilu. Kɛ ji̱n pi̱w Nuäärä yɛn ɛ min te da̱a̱p kɛnɛ pi̱w dääp ɔ tekɛ thi̱n. So Nuäärä te di mɛ kɔn kɛ kɔn pi̱w Nuäärä. I̱ kɔn kɔn Nuääri. Mi rɛwdɛ. Mäni kuth Nuäärä. Ya pa̱r wee yɛ kɛn. Ɛ ɣöö di ɛ Nuäär jɛn tɛ̈ wi̱ni. Biɛ jɛ wä kuth wä gaat Nuäärä te tiɛni wä kɛ kä kuth Nuääri. Ɛ kɛ ɣöö ba kä wä lär kä muɔɔd. Ɛ bikɛ jiɛɛn bikɛ wä kual. Bikɛ jiɛɛn bikɛ wä kual ba ɣɔ̱k nɛɛni te kɔ̱ŋ wä kual ɛ kɛn. Ba kua̱r nɛɛni te kɔ̱ŋ wä kual ɛ kɛn. Pey Nuäär jɛ rɔaadɛ bi Nuäär jiɛ pɛy ɛ Nuäär mä dɔ̱ŋ. Nuäär ɛ walä yɛ rɔ yɛ Nuäär pɛy. Lakin pi̱w Nuäärä ti la kɔn pɛc Nuäär, Nuäär mä dɔ̱ŋ. So kä kɔn yɛ yɛ thiec cäŋ ɛ ɣöö ɛŋu mä go̱o̱r kɛ Nuäär. Yɛ wee jɛn Nuäär puɔ̱nydɛ ɛŋu mä go̱o̱r nɛ kɛ ɣöö ta̱a̱ go̱o̱r dee kɛɛliw ɛ di̱ŋ go̱o̱r kɛ Nuäär ya yɛ jek. Bi Nuäär jiɛ wee wä lat ɣöö go̱o̱r kɛ bi Jinubin tëë mal, Jinubin kɛ ŋa̱a̱ni ŋa̱ckɛ ji̱ kɛn. Jinubin ŋa̱ckɛ Nuäär. Ya wee kä Bayböl i̱ woc thuɔ̱r waŋdu bi thuɔ̱r waŋ ram mä dɔ̱ŋ wä moc. Lakin Nuääri kueynɛ riɛkdan, ba̱ynɛ riɛkdan piny banɛ wä kɔŋ cɔl nɛ nɛy ti kɔŋ ɛŋot kanɛ riɛkdan kanɛ nɛ woc. Ɛŋot kanɛ buɔthdan kanɛ nɛ liɛ, ɛŋot kanɛ liadan kanɛ nɛ thuthin banɛ wä kɔŋ guiy nɔ ya wee ɛ go̱o̱r kɛ unity, unity go̱o̱r ɛ kɛl kɛ ŋa̱a̱ni, ɛ Jinubin ti ŋa̱a̱ni kiɛn ti go̱o̱r ɛ ba ɛ nɔŋ unity. Mɛ nak kɛ Nuääri mɛ tɛkɛ Jinubin ti kɔŋ ti jiɔk kɛ na Nuääri palɛ kɛ ya näkä kɛ na. Thilɛ ram a lat jɛ kä Jinubin ti kɔŋ, lakin bia pɛth ɛlɔ̱ŋ ɣöö ya wee go̱o̱rɛ bia mal nööŋ kä Jinubin kä thil jɛ mal. Bia pɛth kɛ ɣöö ya wee lat Nuäärä te di mɛ luäŋ ɛn a kac. Kɛ ɣöö Nuäärä te di mɛ yi kacdɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ. Thuɔ̱ɔ̱dɛ nɔnɛ. Kɛ ɣöö Nuäärä te di mɛ thuɔ̱ɔ̱ nanɛ kä kɔn. Yanɛ thuɔ̱ɔ̱ lat. Di̱t nɔ kacdan ɛlɔ̱ŋ. Tɛnɛ kɛ ego mä duŋ di̱i̱t mä thilɛ mä lɛl nɛnɛ jɛ. Bi raadɔɔdɛ kui̱ jɛ rɔaadɛ tɛɛ mä dee luäŋ bi ŋu luäŋ ji̱ rɔaadu. Kɛ gaak mä duŋ di̱i̱t mä thi wian mä naŋ a kɔn thi̱n. Mɛ te di mɛ yɛn ɛ guic kɛ zaman kɛɛliw ɛ wä nä ɛ tuɔɔk nä pay diɔ̱k mäni te di. I̱ lia̱a̱ mä di̱i̱t tɛ rɛy Nuäärä mäni te di. Lakin tɛkɛ nɛy ti ŋuan te ya rɔ̱diɛn wi̱i̱ rɛy Nuäärä te lat kɛ kacä kɛn ɛ kɔn ɛ takɔ ko̱r bä go̱r kɔ bakɔ tɛɛr kɛnɛ nikä nɛy te yän tɔ. Nɛy tëë go̱r kä ko̱r ɛ kɛn kɛnɛ nikä. Di̱t nä kac naath bi raan ɔnɛ moc ɣɔ̱ ya wee ta̱a̱ kɛ guɔ̱k mä tekɛ ŋä bi rɔɔdu woc tekɛ mä läri. Thil mä luäŋ mäni te di tuɔɔk nä pay dɔk mäni te di Nuääri tëë kɔn te ya rɔ̱diɛn woc ka̱a̱n nikä ɛŋu mä yia luäŋ ɛ lär ɛ kɔn. Ɛŋu ɛ ɣöö i̱ di̱t nä kac. Ɛ ɣöö i̱ di̱t nä kac Nuäärä kä yan ɛ rɔ̱dan lär thuɔ̱ɔ̱ Nuäärä te di mɛ. Ɛ pi̱w Nuäärä, Nuäärä te di mɛ tɛkɛ kac. Kɛ kɔn i̱ di̱t nä kacdan. Lanɛ mɔ yan ɛ lär. I̱ di̱t nä kac na. Bi ram a nhɔk Nuäär bɛ ti kɛ lɔc. I̱ nhɔk nä di̱t nä nhɔk kɛ kuäär. Nhɔknɛ kuäär ɛlɔ̱ŋ. Nhɔknɛ kuäär ma yan ɛ lat ɛ luäŋ. Ɛ nyɔk ɛ banɛ rɔ̱dan cɔl ɛ Nuäär kɛɛl kä kueynɛ ɛ banɛ rɔ̱dan päläkä. Thia̱kɛ ɛlɔ̱ŋ ɣöö bi gua̱n tiaar päläkä kä bumɛ ɛlɔ̱ŋ ɣöö bi dämuɔɔr päläkä. Pɛthɛ bi pɛth ɛlɔ̱ŋ ɣöö bi dämuɔɔr bi ɛ päläkä. Kä ji̱n bi gua̱n bi ram ɛ näk ji̱. Bi ram a lo̱w ji̱, bi ram a tiil ji̱, ram a go̱r bi coth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, bi ciötdu pɛth ɛlɔ̱ŋ kä kɔ bi wä mat kɛɛl ɛ jɛ, bi wä mal pi̱w kɛɛl ɛ jɛ, kä dämuɔɔr mi rac kɛ thuk kɛɛl cɔal ɛ rɔ̱dun a naal kɛɛl, yɛ luäŋ a bi a päläkä. Mä yan a rɔ̱dan lär thuɔ̱k. Thilɛ wian mä banɛ wä thi̱n. Kä ŋa ta̱a̱ kɛ thiec yɛ nhiam. Yɛ Nuääri diaal tëë kɔn yi ka̱a̱c raar, Nuääri diaal tëë kɔn yi wä dɔɔr, ɛ kɛn ɛ ya wee go̱r kɛ bikɛ nyieny kɛ naath. Nuääri tëë kɛn ɛ tɛkɛ reform mi go̱r kɛ ba la̱r ɛ kɛn. Nuääri yɛ ji̱ nɛy ti cɔal kɛ rɔ̱diɛn ɛ tɔ ji̱ ro̱l naath. Kɛ nɛy ti kɔn tekɛ party ni ti nyin ŋuan te ya ca kɛn. Yɛn ɛ nikä. Ɛŋu mi yial ɛ rä Nuääri? Ni mëë ya rɔ̱dun wuɔ̱c ya wä dɔɔr amäni te di tian a dɔɔr ɛŋu mä yɛl rɛ Nuääri. Ko yɛn a ya wee ŋa̱a̱n Nuääri tekɛ protection mä go̱rɛ ɛŋänɛ nɛ yɛn go̱rɛ ni position ikun. Yɛn go̱rɛ ni mɔ bi gɔaa kɛ yɛ. Yɛ cuɔt Nuäärä. Wiaa rɔ̱dun wä tɔ̱w jɔɔk Nuääri ɛ kɔ ya wee tɛk Nuäär ti gɔrɛ bia lɛl ɛnɛ kɔ gɔrɛ bia agenda ni kun bia kɛ implement. Kɔn te di mɛ ti Nuäär lith män te di mɛ ɛŋu mɛ ya lɛl. Ɛŋu mɛ ya lɛl rɛ kɔ kɔn Nuääri. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r kä thil mɔ bia lɛl rɛ kɔ ni mɛ ya wä dɔɔr thil mɛ ya lar. Mäni te di thuɔ̱k ni gaat Nuäärä, thuɔ̱k ni män Nuäärä, nyɔa̱nä ɣöö bi män Nuäärä kɛnɛ gaat Nuäärä bikɛ la can ni ciaŋ a nyɔa̱nä can na rɛth. Thilɛ mɛ lar ɛ ɣän na. Ɛ nyɔ. Okay. Mi yan ɛ wee guɛc nɛ yɛn ɛ dir na mi pay kueŋ kä Gordon kɔn. Ɛ jɛn ɛ dhɔran tɛkɛ ti ŋuan, tɛkɛ bɛl, tɛkɛ rɛc, tɛkɛ piu. Tɔtɔ kɛ tɔ ya ka̱n kɔn a Kuoth kua ja̱th mi ya mac kä kɔn kɛ buɔ̱m. Ya bä woc ni thok gaat Nuäärä kɛnɛ män Nuäärä ya naŋ kɛ buɔ̱m ɛ jur ɛ nyɔt ya pal. Ko nɔmɔ ya pal wä ɛ wuni Nuäärä ya wee gaat män Nuäärä kɛnɛ gaat Nuäärä ɛ kɛ kulan can ɛ kɛ li̱w kɛ buɔth ɛ tuɛŋ kɛ nän teyɛ kɛn rɛy yiër. A yakɔ kunhɔ lakin kä bɛl kɛnɛ rɛc ka̱nikä. Ɛ nyɔ Nuäär bɛ duɔ̱ɔ̱r tuɔ̱ɔ̱ŋ walɛ. Bɛ wä päl. Bɛ wä päl ram a dɔ̱ŋ. Bi kuän thal. Ɛ nyɔ bi wä kɔn jom ni ram a dɔ̱ŋ a ŋuɔ̱t kiɛ rɔɔdu ni moc. Ɛn te di ɛŋu mɔ ɛ wiani ŋa̱a̱ di rɛy Nuäärä kɛɛliw. Mi den ɛ wee a wee tëë mi a la̱th thi̱n. Kɔn ti kɔn lar kɛ kɔn tɔ̱tɔ̱ yi kɛ gaat juri tɔ̱tɔ̱ kɛ gaat Nuäärä. Ɛn te di kä three counties tin di̱t. Ku wee kä Bentiu. Ku wee kä Upper Nile. Ku wee kä rɛy Lɔ̱kä. Ɛŋa̱ni ti tɔ gaat ti tɔ governor ni ɛ rɛy gua̱a̱th ni tɔ̱ te di kɛ Nuääri ti tɔ governor ni gua̱a̱th mɔ. Lakin ɛŋu mi ba lär ɛ kɔn ɛ kɛn kɛ ɛŋu mi lar kɛ kɔn ɛ kɛn. Ben ɛ mɔ destruction. Ɛ nyɔ banɛ rɔ̱dan bɛ mɛr a ti nɛy ti̱ti̱ lar kɛ kɔn ti ɛ kɛ nɛy ti̱ti̱ kä kɛ kɔn kä rɔ̱dan. Ti la̱r nɛ rɔ̱dan a ri kɛ kɔn kä rɔ̱dan kɛ ɣöö ta̱nɛ kɛ kac mi di̱i̱t an a thuɔ̱ɔ̱c an ɛ nhɔk. Ɛ kɔ ya wee gua̱a̱r ɛ gua̱a̱r bɛ mä jiɛ la̱r ɛ ya wee bä guɔ̱ɔ̱r ɛ kɔ gua̱a̱r. Bɛ mä jiɛ la̱r ɛ bä guɔ̱ɔ̱r ɛ kɔ dämaar. Bɛ mä jiɛ la̱r ɛ bä guɔ̱ɔ̱r ɛ kɔ gar gua̱a̱r len. Ɛŋu mä lät rɛy ji̱ gat guul len ɛmɔ? Thilɛ mä lät rɛy ji̱. La̱r kɛn a kac mä duŋ di̱i̱t kɛ kɔn kac yɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ puɔ̱nyna. Thilɛ duel waal mä gɔaa mä dee wee ti rɛy Nuääri li̱w gaat Nuäärä kɛnɛ mä Nuäärä dapä ni ciaŋ. Ɛ duel gɔ̱rä ŋa̱diɛn mä dee wee ti kɛ gaat kɔn. Ɛ mal i̱ ŋa̱diɛn mä mɛr kɛnɛ kɔn ni ciaŋ ɛ tɛkɛ mal mä thuɔ̱k kɛnɛ gaat Nuäärä. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛŋa walɛ mä rɛy Nuäärä yɛn nɛy diaal ti ti kä live. Ɛŋa mä dee jiɛn ɛ walɛ mä dee wee proud ɛ jɛn puɔ̱nydɛ ɛ proud ɛ kɔn Nuäärä tɛm mä gɔaa mä yɛ lät rɛy Nuäärä kä tɛm mä gɔaa mä ya jiɛ Nuääri. No. Ya na daap rɛy ko̱o̱r, ya tha̱a̱ŋkiɛn kuɛn rɛy ko̱o̱r, i̱ tha̱a̱ŋkiɛn li̱w rɛy ko̱o̱r, ŋot tha̱a̱ŋkiɛn dɔŋ kä rɛy ko̱o̱r. Ko̱r bɛ thuɔ̱k nɛy, lia̱a̱ bɛ thuɔ̱k nɛy. Ɛŋu mä go̱o̱r nɛ kɔn Nuääri wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n? Mä go̱o̱r nɛ ba lär kɔn ɛ Kuoth. Mä yɛn ɛ bi la̱r kɛ tëër kɔn ba kulɛ puɔth nɛ thi̱n ɛ Kuoth. Mä yɛn ɛ bi decide nɛ mɛ go̱o̱r kɔn ba kɔn yɛ la̱r ba kulɛ lua̱a̱n ɛ kɔn thi̱n ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Lia̱a̱ i̱ li̱w kɛ Nuääri kɛ 2025 ɛmɛ, kɛnɛ lia̱a̱ i̱ li̱w kɛ Nuääri kɛ 2016, kɛ lia̱a̱ i̱ li̱w kɛ Nuääri kɛ 2013. Guɛcɛ jɛ 2026 yan ɛ bi li̱w ɛ nyɔ. Kä ti na bi däŋ ɛŋu mi lɛl kɛ kɔ ya wee yi lia̱a̱ 2026 ɛ yɛ kɔn bi jiɛ walɛ, ɛ yɛ kɔn bi jiɛ mɔ 2026 wä cop. Ɛŋu mi ŋa̱cnɛ mi gua̱n tɛ̈r mi ti läätdä, mi ti gua̱n tɛ̈r läätdä kɛ ɣöö kɔn ɛ 2026 ɛ mi go̱rkɛ ba lät kɔn. Ɛŋu ya i̱ mel car kɛ ɣöö mi na li̱w kɛ lia̱a̱ mi yɔ̱nɛ kɛ 2025. Kuëlɛ ɛŋu mi bi ben kɛ 2026? Kuëlɛ lia̱a̱ mi ni̱n di mi ba lät kɔn kɛ 2027? Kä ti kɔn nyuurä kuät yɛrɛ mɔ thilɛ mi ŋa̱cnɛ mi wee. kɛɛl. Kuanɛ wek kä development kɛɛliw ɛ gua̱a̱ ŋa̱a̱diɛn rɛy Nuäärä mä tekɛ car. Thilɛ wian. Kä bi car i̱ ben ɛ di rɛy Nuäärä. Bi development ben ɛ di rɛy Nuäärä. Bi duel gɔ̱a̱r i̱ ben ɛ di rɛy Nuäärä. Kɔn te di ɛn ɛ mɛn ɛ ko̱r. Ba kɔn ɛ victimize kɔ yɛrɛ kɔn, kɔn yɛn ɛ nɛy ti kɔn mä ya i̱ tuiny tɛ ram ila tuiny i̱ bɛ wä biɛt. Bi wee a wee ŋu yɛ ŋä tuiny ba wee ji̱n ji̱ ram i̱ jiä ɛn jɛn ya lɛl ni kɔn in te di. Lɛl kä kɔn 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 nɛy ti jiä kɔ lar kɛ kɔn ɛmɛ jiä banɛ wä lar kɔn ya kɔ lar ɛmɛ jiä ba wee i̱ Nuäri nhɔk kɛn rɔalɛ kɛn. Ɛ zaman i̱ tanɛ rɔɔlä mɛ tɛ jur ti kɔn ka gɔ̱rä. Jur ti kɔŋ lar kɛ dhorkiɛn. Jur ti kɔŋ lar kɛ carikiɛn. Jur ti kɔŋ naŋ kɛ gaatkiɛn duel gɔ̱rä. Ɛn dhɔ yan ɛ biɛt. Ɛ kɔn ɛ a wee gueth ni kɔn. Gueth ma yi kɔn dä kɔ thilɛ Nuäär ma dee wee gueth ɛn te di Nuäär iti thin. Ɛ Nuäär ma ma fiu Nuäärä yɛ Nuäär yɛ asili. Yɛ Nuäär yɛ asili. Ŋuɛ̈ni Nuäär ti ŋa̱nikiɛn te ŋot thi̱n, ŋuɛ̈ni Nuäär ikɛ thuɔ̱. Thilɛ ŋuɛ̈ni Nuäärä. Kä thilɛ Nuääri ti dee wee tɔ̱tɔ̱ business Nuääri. Ɛ tɔ Nuääri ti at least ma tɛkɛ Nuäärä dee na wä thi̱n dee na riŋ kä kɛ dee jɔɔ luaak kɔ kɛn mɛmɛ. Thilɛ Nuäär ma irɔdɛ develop. Ɛ ni ɛ America lɔ dee wee tɛkɛ Nuäär ma tekɛ yio̱w thi̱n ɔ ma yi wä lät guam i̱ dee na luäk. Ɛ Australia, ɛ Canada, ɛ Europe, kɛ ni, kɛ Africa ma dee wee tekɛ Nuäär ma tekɛ yio̱w. Ɛ run dee na riŋ kä Nuääri thilɛ development nɛ gua̱a̱th diaal i̱ ta̱nɛ thi̱n ɛ Nuääri ŋa̱diɛn ma dee wee a wä tëë ma luäŋ ɛ lätni. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Kodi Nuääri ɛ ŋäth ɣöö ya wee ma ya tɛr kɛ mar kɛnɛ ram ɛ dɔ̱ŋ ɔ tɛk mi di̱t mi dee la̱r ɛ kɛ. Guiyɛ ni ɣöö jɛn ɛ la jɛn go̱ri ɣöö bi kɔn ɛ kuɔr thiec ciëndu. Go̱ri ɣöö bi ja̱l ɛ ji̱n ɛ thur bëël. Lakin thilɛ mi dee luäŋ ɛ guarantee kɛ 1 year. Mi dee wee ya wee kɛ kɔr 1 year kɛ 2 years ɛ ŋän ɛ bä tëk. Ya dee lät ɛ tɛmɛ bä luäŋ ni rɔɔdä. Ɛ wianɔ yɛ kɔn dhal. Lakin go̱r ni banɛ car thi̱n. Go̱r ni banɛ wi̱c jan yɔ loc kä development. Mi ya ja̱a̱th ya naŋ. And then banɛ rɔ dan yɔ loc kakä. Banɛ fieth. Banɛ rɔ dan yɔ loc yɔ banɛ thua̱r. Then ɛ kɛ kɔa. Ɛ nyɔk bɛ tekɛ nɛy ti ŋuan ti bi complain. Ɛ nyi Nuäärä lial naŋ kɛ kɛ nɛy ti. Ɛ nyi Nuäärä lial kɛ kɛ nɛ. Ɛ mä Nuäärä. Ɛhä. Ba car kɛn ba gaat fieth ɛ kɛn. Ɛ ni mä thiee cam rɛy Nuäärä. Ɛ ni ɛ nya Nuäärä ŋa̱diɛn mä dee wee lɔlɛ dee lɔcɛ tɔŋ ɛ tɛth lɔcɛ. Ɛ ti mä ya lɛ rɛc ɛ Nuääri. Bi Nuääri jiɛ wuni nu ŋuɛ̈ni Nuäärä kueth kɛn ɛ män ɛ kɛn kueth kɛn ɛ nyier ɛ kɛn. Lakin kueth kɛ ɣöö the problems ti wä Nuääri ti män Nuäärä kɛnɛ nyi Nuäärä kukɛ go through. Tëërɛ nɛɛni juri ya ɛ ŋäc yɛn wuni Nuäärä. Kä wur kɛɛliw ɛ jɛ la ku Nuäär ku ciek kuɛ protect ku nyal kuɛ protect. Lakin ɛ te di a män yakä pal, ay yakä pal a du ba kä cam ɛ ley. Ba nyier ba kä cam ɛ ley. Biɛ ji̱ gua̱a̱r te nyin tiɛtni kueth ni kɛn kä social media. Kueth kɛn rɔ̱diɛn kɛ kueth ti a dee kueth ni rɔ̱diɛn. Bi ba Nuääri kulɛ lät kä ŋa? Ba Nuääri lät kä ŋa? Mi kueth ni ŋuɛ̈tni Nuäärä, ŋuɛ̈tni nyieet kɛnɛ ŋuɛ̈tni wuni. Kɛ kueth ti jiä te a dee kueth, kueth kɛn manikiɛn kɛnɛ gua̱nikiɛn. Ɛ ni biɛ jiɛ tëëkɛ gaat Nuäärä te kueth kɛn rɔ̱diɛn ba di̱t te jiä te a dee luäŋ a liɛŋ ba kɛ ki̱rɛ kɛn kä bɛ ti kɛ nɛy te guɔ̱ɔ̱r kɛ kuakä support. Ɛ Nuäär, ɛ Nuäär, ɛŋu mä di̱t ɛlɔ̱ŋ mɛ ɛn ɛ lät ɛ Kuoth? Ɛŋu mɛ ɛn ɛ lät ɛ Kuoth ɛlɔ̱ŋ mä bɛ thi̱n Nuäär mä bi at least mä bi rɔɔdɛ lɛ nyuuth rɛy naath. Mä bɛ thi̱n Nuäär mä bi lɔcɛ lɛ thi̱n tiɛɛl bi Nuääri nhɔk ɛ la Nuääri. Ɛŋu na kɛ lɔc? Bi na mä nhɔk Nuäär bɛ li̱w kɛ jiɛ lɔaac kɛ ɣöö ya wee tɛk thilɛ mä gɔaa mä nɛɛnɛ rɛy Nuääri. Kɛ ɣöö yɛ bɛ jiɛ mä nhɔk ina ɛ nyɛ ɛ juey kä ji̱ ji̱ ramɔ. Kɛ ɣöö thilɛ ram mä diɛɛr kɛ jɛn bun ɛmɔ, thilɛ ram mä diɛɛr kɛ jɛn do̱r ɛmɔ. Tuɔ̱k ɛ ɣöö ko̱r yɛ kɔn dhal. Kɛ ɣöö yi̱n dee wä ko̱r kɛ tërku. Kä ley mä ti kɛ mac. Yanɛ nyuan go̱r ni banɛ rɔ na lar thuɔ̱k. Yanɛ nyuan kɛ ɣöö nuäärɛ dan yɛn jɛn nɛmɛ kɛ pi̱w kɛ nuäärä. Bä nyɔk luɔ̱cnɛ kä te nyin ŋuan ɣöö nuäärä a thilu yɛ li̱w. Ŋän kɔn a ji̱ tɔ̱ kɔn a cɔal ni rɔ̱dan a nuääri tɔ̱ kɛ kɔn pi̱w nuäärä. Kɛ kɔn pi̱w nuäärä. Ɛ wi̱i̱ni ŋa̱diɛn rɛy nuäärä. Kɛ go̱o̱rä banɛ ŋa̱c ni ɣöö challenges kɔn banɛ kulɛ confirm ɣöö kɔn a tanɛ kɛ kac mi di̱i̱t. Ɛ jɛn go̱o̱rä banɛ kɛ ŋa̱c challenges ni kɔn kɛ ŋuni. Ɛ wi̱i̱ni ŋa̱diɛn rɛy nuäärä ma thii kɛm. Ɛ wi̱i̱ni ŋa̱diɛn rɛy nuäärä ma thii kɛm. Ɛ kuɛ la Jubɛ ɛnɔ thii POC ma ti nä nuääri thi̱n ɔ. Ɛ kuɛ la Upper Nile, ɛ kuɛ la Bentiu, ɛ kuɛ la ɛni ma thilɛ nuäär ma yi dee jiɛ mɔ refugee wëë muɔ̱ɔ̱n. Kɛ kä Jinub Sudan. Ɛ nyɔk ti ni kɔn kɛ tiɛɛl mä duŋ di̱i̱t. Tiɛɛl dämuɔɔr mä run. Tëë mi derɛ luäŋ a lät ri kɛɛl. Ɛ nyɔk wä raan kuäärä wä go̱o̱r kɛ duɔ̱ɔ̱p wä go̱o̱r ɔ bɛ bä nööŋ ni nuääri. Mi bëë kɛ ŋä walɛ ɛ ɣöö ba bɛ la nä simple information ɛ ɣöö jɛ nuäär puɔ̱nydɛ. Yɛ li̱w. Mä ken ni confirm ji̱ ram ɣöö nuäär yɛ li̱w, nuäärä ti tëkɛ mɛ kɛ pi̱w nuäärä. Yɛn jɛ nuäärä a thil wunɛ ti cuŋ amɔ. Kɛ pi̱w kɛ nuäärä. Kä gɔaa ɣöö bia rɔ̱dun thiec. Kä bi rɔɔdɛ thiec kä bi rɔɔdu thiec ji̱ ram ɔ ɛ ɣöö ni go̱o̱r nɛ kɔn. Rɛy tëëk mɛmɛ tanɛ thi̱n mɛ ŋuɔ̱n nɛ tanɛ kɛ yiëyɛ. Ɛŋu mɛ banɛ rɛy generation nuäärä mɔ bee mɔ kɛ ɣöö yɛ yiëë mɔ banɛ lɛ rɔ do̱r rɔ̱dan thil mɔ banɛ lɛ rɔ rɔ̱dan ɛ nyɔ. Lakin generation ɔ bee mɔ. Nuääri tɔ kɛl tɔ bi duɔth tɔ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cäŋ kɛl tɔ in the next two, three, four, five generations tɔ bi ben tɔ. Ɛŋu mɛ banɛ luäŋ a lät ti kɛ? Kɔmɔ banɛ la̱r ɛ walɛ mɔ yɛn i̱ bi la̱r ɛ kɛ kɔn. Banɛ la̱r kɔn generation gaat nuɔ̱ɔ̱r tɔ mi ben ɔ bɛ ti kɛ mɛ gɔaa mɛ bɛ ji̱. Bɛ ti kɛ mɛ gɔaa mɛ bɛ ji̱. So kä ŋä gɔaa ba rɔ̱dan thiec ɛŋu mɛ go̱o̱rnɛ. Gɔaa banɛ rɔ̱dan thiec kɔn wanɛ nikä ɛ duɔ̱ɔ̱p i̱ ŋa̱diɛn ɛ ni guɔ̱ɔ̱rnɛ. Ɛ duɔ̱ɔ̱p i̱ ŋa̱diɛn ɛ ni guɔ̱ɔ̱rnɛ. Ɛ kuɛ la duɔ̱ɔ̱p mä col, ɛ kuɛ la duɔ̱ɔ̱p mä buɔ̱ɔ̱r, ɛ kuɛ la duɔ̱ɔ̱p mä lual, ɛ duɔ̱ɔ̱p i̱ ŋa̱diɛn kɔn mä guɔ̱ɔ̱rnɛ. Kä go̱o̱rä banɛ rɔ̱dan nyɔk ca̱a̱k. Mä kanɛ rɔ̱dan la liberate kɔn rɔ̱dan. Mä kanɛ rɔ̱dan la la̱r thuɔ̱k. Mä kanɛ thuɔ̱k nä nhɔk. Thilɛ wian mä banɛ wä thi̱n. Kä ba bi lar ni ɛ lär ɛ nyɔk ɣöö nɛ. Mä palɛ lia̱a̱ 2013. Mä thilɛ mä yuɔl lar. 2016. 2025 yɛ ku bɛ yɛ lɔ̱ŋ kɛ ya na waŋ na chemical inɔ tayari. Kuɛl bi 20 mɔ bi kulɛ ben kɛ 2026 ɔ aŋu. Kɛ mɔ inɛ mɛ yɛ tuɔɔk kɛ 2025. Kä aŋu nɔ bi tuɔɔk kɛ 2026 ɔ. Aŋu mɛ ŋuɔt mɛ ka̱n ɛ lärä gaat nuäärä mɛ ba lärä kɛ 2026. Thil ŋä tɛth lɔaac. Mä dee ben ŋä social media mä dee bɛ ruac kɛn ɛŋu mi latdä. Ɛŋu mi gɔaa. So go̱rɛ banɛ rɔ̱dan. raan thiec ɛŋu mä go̱o̱r nɛ kɔn? What do we want? Ɛŋu mä go̱o̱r nɛ? Banɛ wä nhiam mä di? Ji̱n ciɛ ɔ. Ji̱n nya Nuäärä mɔ. Ji̱n gat Nuäärä mɔ. Ji̱n dɔaŋ Nuäärä mɔ. Ji̱n diet Nuäärä mɔ. Ma ŋot guiy rɔɔdu ti kɛ yiey te dee thiek kɛ ɣöö dee la Nuäärä a thil mɔ. Cäri rɛy duelnu, rɛy gɔalnu, rɛy ganku, rɛy dhaŋädu. Ɛ ɣöö ɛŋu mä bi kɔn naŋ nhiam kɔn Nuääri? Ta̱a̱ cärä, cäri go̱o̱r nɛɛ. Banɛ rɔ dan dhil moc kɛ mä bi kɔn naŋ nhiam ɛ rɛy 2025 ɛmɛ. Go̱o̱rɛ banɛ rɔ dan moc kɛ mä bi kɔn naŋ nhiam. Yɔnɛ ruac kɛ kui̱ mal ɛ Jinub Sudan. Banɛ kɔn go̱o̱r nä mal mä mɔ mal Nuäärä kɔ ya wee yi̱ thuɔ̱r wä yi̱ juac. Mä ti waŋ ram mä dɔ̱ŋ wä woc kä kɛ juac waŋdu nä woc bi dhɛc waŋdu jɔlɛ woc bi dhɛc waŋ ram mä dɔ̱ŋ kulɛ wä woc. So kɔn mɛn lɛ Jinub Sudan pälin. Jinub Sudan mɛn lɛ kueŋ piny in mɛn lɛ kɔn car nä kɔn kɔn Nuääri. Kɔ i̱ mal dee wä nɔŋ nɛy kä kɔŋ kä kui̱ jɛ gɔɔy malä. Kui̱ ɣöö gɔɔy malä ŋu kä bi wee wi̱i̱ mal wi̱i̱ wä nɔŋ nɛy te kɔŋ. Ji̱ dumbin kɛ ŋa̱a̱ni pälkɛ kɔn i̱ car nä mal ji̱ Nuäär. Ɛ Nuäär tekɛ mal awɛl. Mɔ Nuäär wä tekɛ mal bi gɔɔy mal mɛmɛ tekɛ ji̱ mɛ bɛ i̱ jiɛ. Biɛ kulɛ wä no̱o̱ŋ nɛy ti kɔ̱ŋ. I̱ mal mi kui̱ gɔɔydɛ wä dee thop nɛy ti kɔ̱ŋ yɛ dee tuɔɔk. Kɔ mi kui̱ gɔɔy malɛ dee ŋu kulɛ wä thop. I̱ mi kui̱ mi thilɛ ji̱ dee lɛ thop raan. Mi thilɛ ji̱ yɛ dee thop ram mi dɔ̱ŋ. Thop inɔ mɔ tekɛ ji̱. So kɔaŋ nɛ nɛy ti ti päl. Kɔaŋ nɛ go̱r nɛ jɛ Nuäär puɔ̱nydɛ a tekɛ mal. Ɛn jɛ Nuäär puɔ̱nydɛ a rol rɔɔdɛ. Ɛn jɛ Nuäär puɔ̱nydɛ a lär rɔɔdɛ thuɔ̱k. Ɛn jɛ Nuäär puɔ̱nydɛ a päl. Til kä a päl ɣöö bɛ rɔɔdɛ lɛy. A mat rɔɔdɛ, a jiök gɔɔy mat rɛy Nuäärä, a jiök gɔɔy ɛ ɣöö ya wee banɛ mi̱th kɛɛl, banɛ kulɛ jiɛɛn, banɛ mal in tekɛ kɔn, banɛ kulɛ nyuak kɛɛl kɛ nɛy te kɔ̱ŋ. Yi mä thilɛ kɛ ji̱ dee wä nyuak. Yɛ ciɛn mä thil ji̱ kuɔn yi ja̱l dee cɔal thi̱n bia wä kulɛ bä nyuak yɛn ɛ kɛ. Yɛn te di mä i̱ gatdu thuɔ̱k duel gɔ̱rä bi na cɔl kɛ ɣöö bi tɛ̈th lɔaacdu mi ilat mi a lat ɛ gatdu bia i̱ bä nyuak kɛɛl kɛ ji̱ ciëndun. So mal i̱ banɛ tekɛ kɔn kɔn Nuääri jɔal nɛ go̱r rɔ̱dan banɛ nɛy ti kɔn kulɛ wä cɔl banɛ mal min tekɛ kɔn banɛ ku mat kɛɛl ɛ kɛ. Bia tekɛ mal. Gua̱ni diaal i̱ tiathin. Cäri rɛy ŋi̱thädu ɛ ɣöö Nuäärä mɛ biɛ lät ɛŋu? Ɛŋu mä bi ba̱ny rɛy Nuäärä ɛŋu ka̱ny nä tɛk piny? Ɛŋu mä bi la̱r mä ba kɛɛk nɛ ji̱ rɛy Nuäärä? Ɛŋu mä bi la̱r mä bi gɔaa bi ŋa̱c ɛ ɣöö cäŋ ɛ ba i̱ kuny bi wä piny ɔ ɛ tɛkɛ mä gɔaa mä i̱ ba̱ny piny rɛy Nuäärä? Ɛ ji̱n panan ɔ. Mä kui̱ ɣöö ya wee tɛkɛ mä bi la̱r mä di̱t ti bi ki̱r mä kɛ di̱t ti ba ɣöö ba da̱k nä Nuääri, mä kɛ di̱t ti ɣöö bi kueth nä Nuääri, mä kɛ di̱t ti ɣöö bi la̱r nä te jiäk kɛ kɛ päl panan. Lɛl a la̱t mä dɔ̱ŋ. Ko̱riɛl wei thilɛ mal. Rɛy Nuäärä thilɛ mal. Rɛy Nuäärä thilɛ tɛ̈th lɔaac. Rɛy Nuäärä thilɛ jal kɛɛl. Rɛy Nuäärä thilɛ mä gɔaa mä te thil. So ti go̱rkɛ nä di̱i̱t ti ba lɔc na ja̱a̱ bikɛ ja̱l kɛɛl, di̱i̱t ti ba na mat, di̱i̱t ti kɔw ti nyuɔ̱th kä ciaŋ matdä kɛnɛ ciaŋ malä rɛy Nuäärä. So ji̱n panan ɔ mä bi bɛ la̱t nä ɣöö ya wee bi keth kɛ ɣöö bi na dääk piny. Mä bi bä keth kɛ ɣöö ya wee bi Nuääri bi ciek Nuäärä mä i̱ li̱w nä wal kɛ mä te tëë kä biɛ wä kueth mä i̱ la ri̱c ju. Bi ma raam mä dɔ̱ŋ wä kueth. Ba bä jiɔni ji̱ ɣöö thia̱a̱n ɣöö ɛn panan pälɛ lɛ ni nä mä dɔ̱ŋ. Kɔ ɛn di̱t ti kɔn kiɛth ɛ yɛ yɛn nyi Nuäärä diaal ti kɔn ti di̱t ti jiäk ti kɔn ti kiɛth kɛ na. Ɛ panani kɔ ti kɛ ti message ni ti jiäk kä ŋuɔ̱rɛ ɣöö bia kɛ nyɔk kiɛr ji̱ ram mä yɛ ɣän ɔ ŋäc yɛ däk nä Nuääri piny. Ko̱mä ti Nuäär kɛl ɛ riɛl te Nuɔ̱ɔ̱r kɛɛliw kɛ riɛk. Ɛn di̱t ti kɔn kiɛrɛ liɛŋkɛ kɛ nɛy ti di̱t kä liɛŋkɛ kɛ gaat ti tiani. Ɛ message ŋa̱a̱diɛn mä ja̱a̱ ɛ rɛy Nuɔ̱ɔ̱rä. Ti na ko̱o̱r, ti na li̱th, bia wee mä yieth ni ɛn kɛ ɣöö ya wä bia rɔ̱dun da̱a̱k piny, bia di̱t ti tɔ di̱t ti jiä, ti ma̱t ɛn nyɔa̱a̱n ni riɛk na rɛp. Kä kɛn yɛn nɛy ti derɛ di̱t ti gɔw, ti dee lɔc na kulɛ kap thi̱n kɛ riɛk ti na thi̱n, dee na kulɛ moc kɛ buɔ̱m. Di̱t ti dee na moc kɛ buɔ̱m ɛ kɛn kɛ ɣöö bi na car kɛ ɣöö ŋu mi gɔaa mi dee wee na nhiam, bia bi nyɔ̱ɔ̱n ni na moc macakili. Kä ŋä ɛ ŋän ɛ Nuɔ̱ɔ̱ri a thil wi̱i̱ ɛ li̱w. Ti̱ti̱ ti tëëkä ti kɛ pi̱w Nuɔ̱ɔ̱rä. Mä tɛkɛ Nuɔ̱ɔ̱r mä ma thuɔ̱ɔ̱m mä lat yɛ ɣöö ɛ Nuɔ̱ɔ̱r tɛ tëëkä kä ca̱r nɛ nyɔ. Nyanɛ rɔ̱dan loc kɛ dup mä ma dup Nuɔ̱ɔ̱rä. Nyanɛ rɔ̱dan ɛ cä duɔ̱ɔ̱p mä gɔaa mä banɛ guiy nɛ wä nhiam. Bia tekɛ mal. Nhɔkɛ yɛ. Gɔaa ɛ ɣöö ya kɔn dap ala Nuɔ̱ɔ̱ri. Thilɛ mɛ päär kɛ jɛ. Kä ji̱ ram mi jiön a ji̱n tribalist, a ji̱n la̱rä kɛɛlɛ. Mi ka i̱ dap rɛy Nuɔ̱ɔ̱rä. Thilɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi dee ŋa̱c. Thilɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi dee ruac ɛn walɛ. Ɛŋu cɔal kɛ na tribe? Duŋ thilɛ clan, duŋ thilɛ tribe. Ya tribe, yani South Sudan ya dee cɔal ɛ walɛ tɛkɛ 64 tribe. Ɛ ɣöö di, ɛ ɣöö ji̱n tribe ɛmɔ tɛkɛ meaning. So yo̱ yɛ pär wee ɛ ɣöö ji̱n ɛ ya i̱ dap ɛ ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r ɛ muhim, ɛ mɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Rɛy kä te gɔw te ya la̱rä Kuoth. Yo̱ Nuɔ̱ɔ̱r kuɛth ɛ ɣöö jɛn, yo̱ Kuoth kuɛth ɛ ya wee jɛn ɛ ɣöö yɛ i̱ dap ɛ la Nuɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö yɛ i̱ ca rɛy Nuɔ̱ɔ̱rä ɛ mɛ jiɛ. Lätni mɛ gɔaa, mɛ bi gɔaa kɛ rɛy Nuɔ̱ɔ̱rä. Ki̱n di̱t te gɔw, te bi gɔw kɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱rä. Lätni business mä yi bi jiɛn a tuɔɔkdu ji̱ ruaadu. Business mä yi bi luäŋ ni jɔmdu ji̱ ruaadu. Lätni business mä bi luäŋ ni ɔ bi gat Nuɔ̱ɔ̱rä tä mä yi man kɛnɛ gua̱n yɛ li̱w bɛ luäŋ a jɔm. Yo̱ guic ni rɔɔdu ji̱ ruaadu. Guic rɔɔdu kä guic ɛ ɣöö nɛ lɛ rimɛ tɛkɛ gat Nuɔ̱ɔ̱rä mä dɔ̱ŋ, tɛkɛ ciek Nuɔ̱ɔ̱rä mä dɔ̱ŋ ma rɛy rikä mä bi bä luäk ji̱ ramɔ. Yɛn nɛy diaal ti wee duel gɔ̱rä, wi̱i̱ duel gɔ̱rä kɛ.